Masomo tunakatala. Wanafunzi wote kila mtu kwao. Na mwiko na bezo ya kifo aendelee kusomesha mtoto wake. Tunakatala masomo. Tunakatala sheba zalendo tunakatala. Vita ishe ndio masomo itaanza. Tunakatala masomo. Na walimu na wanafunzi mwiko na bezo ya kifo aendelee kwenda kwa masomo. Tutawachomea kwa hivi uniforme vyenyu. Tunakatala mpaka vita ishe. Hakuna vya mko mnasoma wako wanatuzisha nchi. Tunakatala. Courage. Tunakatala masomo. Masomo tunaipinga kuanzia leo. Tunapinga masomo. Tunapinga masomo. Hatutaki masomo. Tunakatala, hakuna cha masomo mpaka vita ishe. Tunakatala. Masomo vitu gani? Toka. Kashenzi mwe. Tunapinga masomo. Na walimu wote ni kufunga. Tunapinga masomo. A partir ya leo. Masomo tunaikatala. Maneno ya masomo no. Muzazi mwiko na bezo zike atume mtoto wake kwa masomo. Tunapinga masomo. Mukasika kabera hanu kabisa. Vira mzima. Abena hanu. Vira mzima na katala kabisa huo bwana. Baba jalende basi yani kazi. Baba la juri mumu. Para ya gasita. Uone watu kwa. Nekuaga. Apeleke. Para ya gasita. Nakatala kabisa population ya Uvira na lambola mavi. Population ya Uvira nakatala kabisa bwana. Banaume, batoto, banamuke bote banasema trop c'est trop. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Wana kwenye bashafika kule. Wone. Ni hatari Uvira. Eba journalista bosi kosa hapa. Ndo hii kabisa depart de gasita. Wone. Hivi banafika hapa na ku general bangali banayala tu. Ona le mama taweza. Haya ndio. Ona pale kungambo este unatafuta hapo este. Ule. Ona pale bakteria bayapita kwa.